Mae'r dyn tywydd Owain Wyn Evans gyda'i wallt wedi liwio'n wyn a'n gwisgo siaced lliw eirin ac aer yn sefyll o flaen map tywydd yn rhoi diweddariad am y tywydd. Helo cariads, noswaith dda, good evening, Alan Wasalan. Wel, mae peth amser wedi mynd heibio, so wedi bod nôl yn y studio yma ers tua 10 mlynedd, ond mae e mor braf bod yn ôl, ac mae'n braf iawn cael y cynnig. Rydw i'n gobeithio bod fi ddim yn rhy-rydlyd. Reit, felly, tywydd diddorol yn barod wythnos yma. Mae wedi bod yn benwythnos cynnes ar hyd a lled Cymru. Tymheredd uchel yr haf wedi mynd heibio, ac i rai ohonom, mae clwstwr o stormydd mellt yn gwneud argraff fawr. Mae dipyn o sioe i'w gweld mewn rai ardaloedd, fel y gwelwch chi, diolch Laca a Mae Abertawe am anfon Llun yma. Ledled Cymru, rydyn ni wedi cael seibiant achlysurol yn y tywydd. Golygfa eitha dramatig ond yn tywelu'n gyflym. Felly, yng Nghymru fori, gallwn ddisgwyl diwrnod cynnes, nodweddiadol o'r Hydref, gyda thymheredd isel o 31 Celsius, ond erbyn canol y dydd, mae'r tymheredd yn cyrraedd uchafbwynt yn Sir Benfro yng nghanol y 30 mewn Celsius, gyda'r aer poeth yn gwthio ar draws de Cymru erbyn canol y prynhawn. Bydd hi'n noson glos arall marnau ofn. Y peth gorau yw cadw ein ffenestri ar gau, nes bydd yr haul yn machlyd. A gyda'r tymheredd uchel hynny'n anebygol o ddisgyn llawer llai na'r ugeiniau uchel mewn Celsius drwy gydol yr wythnos, cynghorir grwpiau agored i niwed i gymryd gofal arbennig. Nawr, bydd rhywfaint o seibiant gyda system gwasgedd isel, tymheredd is a bydd cywodydd stormus yn debygol o barhau tan y penwythnos nesaf, o leiaf. Mae'n bosib bydd ardaloedd arfordilor yn cael eu heffeithio, felly cadwch lygad ar y buddion lleol gan gyngor y llifogydd. Ac i rhai ohonoch sydd angen cymudo neu weithio yn yr awyr agored, wel mae rhybydd cadw'n iach mewn gres mewn lle ar gyfer gweddill yr wythnos. Y cyngor yw teithio'n gynnar neu deithio'n hwyr os gallwch chi. Arhoswch yn y cysgod lle bod hynny'n bosib, ond yn bwysicach na dim, yfwch digon o ddŵr. Nawr, ond yw hwn yn hyfryd? Mae'r adroddiadau diweddarag yn y cynllun ail-wylltio ac ail-goedwigo yn yr yrru yn parhau i ddangos y ddewid, gyda lefelau wedi cyfnodi o CO2 atmosfferig yn sefydlu am 520 ppm. Rhywfaint o newyddion da, ac rwy'n meddwl bod angen hynny ar bob un ohono ni. Wel, mae mor braf bod yn ôl. Gadewch i ni gyd ofalu amdano ni yn hunain a'n gilydd. Hwyl fawr am y tro.